Bai amoni tini mothai society khajakmani ba motha khajakmani ba association khajakmani ni naharmung, nangni naharmung bomo hai? Naharmung to tamo sanai, norok bebak no sio, norok bo line o tongwi tongo, chwng bai kusung kusung romwi no gwdalwi tongo. Actually chwng aswk ya romwi chini culture hukumu mukumu no romlai to tonglaio individually hai da ba. But o association ni main motive no chwng thansa wngkha hwnkhe, unity wngkha hwnkhe, chwng bebak no samung ek loge khlai mannai, tamni hwnkhe oro bebak joto artist no khopjak, joto field ni artist no khopjak, not only singer, actor, tei drama khlainai, dancer bo tongnai, tei bebak producer, director included. Actually, Tiprasa Film Industry and Artist Association mane no joto no aro khopjak kahai da ba. And hwnkhe chwng omo tikhlaimani main abono wngkha je chwng aswk bosor khlai phaimani unity bagwi khlaijaya bagwi chwng belai khe ragwi manya, chini culture rokno kwbangma borok rok tabuk khulogwi to saliya, misuse rok khaio, jemon Hojagri dance mwsai tongphuru rogo botol rokno twimani khapiya, mayang twima khapiya, kintu chwng kuno dino phano chini culture no twi chwng bachawi manya. Tamni hinba chwng haino bumung rilai le samung khlai tongo, registration kunu kwrwi, chini registered kunu kwrwi ni bagwi chwng legally eba chwng kunu jaga thangwi kok sainani moton chini phan kwrwi. So o association hwnkha hwnkhe registered NGO, sorry, association, then o jaga jotono je chini field o je tongnai kaham kaham borok jotono involve, not only Tiprasa, bebak Tripura ha-o tongnai mane se Tiprasa, borokni bumung kolok phano chwng abo borok tabuk wngya phano wngthun, borok amono chwng Tiprasa ni hinjaknai, jemon tak Manipur khe Manipuri hinjago hai da ba. Then o jaga o Tiprasa ni simi opportunity ya, if joto talent tongo hwnkhe borok bo chwng bai wngkoi kwrwngwi mano, jemon oro bo tini bo tongo, omo haino je model rok to borok to model, borok bwsago jesa phano ri chumri re khapio, amoni hinse na bwle na. Aro to chwng tabuk Tiprasa, wansa hinwi to khagwi manliya. So obono jotono miliwi khlai tongo. Hwnkhe ang khe bukhukno ang swngnani muchungnai, chini oro kwbangma music video, Kokborok music video hai, film hai, toke rok swnamjago. Hwnkhe chini oro distribution network kwrwini bagwi bomo hai jwngjal, nirok professional khainai rok bomo hai jwngjal ma bugwi? Jwngjal to tei tamo hin sanani, tamni hwnkha hwnkhe naidi. Chwng kwbangma naidi, Hindi rokni eba chwng phatarni je international wngkha app rok chwng use khaiwi chwng Netflix hindi, Hotstar hindi, bebak app chwng wngkha paiwi khaio, kintu chini bisingo khe chwng kari manya. Chwng khlainani thango kintu chini tamni nani rang mari, jeta kubui kok, rang tongkha hwnkhe, capital tongna nango chini, capital kwrwini bagwi chwng sometimes try khai phano chwng wngya wng thango. So o abo bo saichung gwnwi khlaimani bagwi. But oboni bisingtwi chwng abo bo chai tongnai chini bisingo chini kunu amtwi phunukjakmani wngkha da phaimani eba theater bo chini nangkukgo, nwng to thaichung distribution kha, but theater ni bo matter khaio. Chini jemon tabuk Aguli Simen Theater, hwnkhe Khowai o tabuk recently wngrakha, I think Dharmanagar o tongwi phano manna. But tei baki ko to district o to kwrwi bwle na. So movie nainani eba music video nainani kunu amtwi maya. So chini YouTube simi se kaisa platform hai wngwi tongmano. Abono in future chwng uansuknai tamo khlai mano, uansuklaina tongo. Tamni hwnba oro jotto je kaham kaham field o tongnai joto tongo. I hope chwng salsa success wngkha hinwi. Hwnkhe ang khnao je kwtal film nini phai tongo, nini yak bai swnamjak, direction khaijak, bo hai lukurok kisa sa. Abo to tini sanani kok tongmaya, tobo nwng swngkha bo sasiwano. Obo ang jehetu oroni kaisa executive member, so ang uansugo tabuk je upcoming phai tongmani, oboni bisingtwi phainai, tamni hwnkhe khatansa bo to aladai. O association ni bisingo no khatansa bo tongnai, abo hai kheno ang buino bo koboknai je production house twi tongnai rok oro bai kwrwngdi, tamni hwnkhe chwng omo chini naharmung sudu model han simiya. Chini naharmung bwskango chwng chini je artist tongnai rokno appreciate khlainani, award function rok khlainani, jeta bwkha bachanani samung khai hai diba. Nwng talent le tongo, nwng appreciation se khlai jaya hwnkhe bahai khe naiba. So bwskango chwng aborok bo chaitogwi tongo, tei kwbangma no chaitogwi tongo. Belai khe hambai.